ITS Explore ti Prosa channel me nai tongnai ani viewers rono jotono no lam supiro tini haino hai phai sokai jauga ang ani da bikrom koloni nogru khungo bini sajala khoroksa thongoro kusukjak no nugui nama khana khana video rogo ang phunu kanong no mane hamya be godaloi bo ke thongoro kusuna nangkha tini borok ya phawo rang puisa krini bagai tini busla no borok treatment khari meya tai phunugui meya charnani khanani abo hero belai khana oba bana charo tongo tini sajala khoroksa tongmani se obo hai tini thongoro kusukjak mane hamya be godaloi haibano thongoro kusukto dile abo haike naile butharmaya mokol buskango chini tipura hastini tipura sarok hagnang lukurong thani bo chuba chu khoksa khongnai sanan musuk jago buslano treatment da khairi mano skangni hege tubi mano gyabano wan sugono tini o video no khai tongo ang nge phaidi bumani khukti khnai ne legena anai video rogo nokbo nukhna ang samani ani busani khobor no tipura hastin borong no ang kisa koijawo thongaro khiklaiye o mahaike khiklaiye nai tongmalia orono kaham orono hamya rikano kanya kai obai kai angbo khiklai tonimalia dak rang puisa obam ni pagai doctor khama talangai phunugui maya angbo doctor ro talangai phunugui ba hade hamka moi phaito to haike nugo angbo haino bobo hamnani mutung jakkhana o agi se mane hamya bai manjagai thangpono takao mane hamya no chanale nailia arai bosorok ungkha obono nailia tabu khaibo hamya oi thangka o hamya oi thangmani bo mokol bai mukti klai tongo sanani ringya bo bukhuk bai sanani ringya bukhau dukhu nangai le tongkhona bo sawi malia ani sajala masano angba haino tlangai phunungnani chesta khaipano rang puisani obabni bagai tlangai phunugui maya o tlangai phunungmai ni bagai bukha dukhu nangai tipra hastin bororong no joto lukurong no takuk bukhuk mafa somarong no ani o pesani bagai ang kija saijo sobasu kija rang pusani bagai obab nangai tongkha ang obani bagai bekhale phatina nayo rang pusa kerei bono tlangai phunugui maya osai ini bo tlangai phunugui maya kuno doctor potoro mitha kaisa tlangai phunugui maya rang pusani obabni bagai no jotono khoksa khongnoi jot ri oi chubawoi ano manka hangkaba tipra hasden borong nukurok joton takho bukurok besabutui rok norok nongnang hambai riu norok ano suba sugri maka hangkaba angwa haino ani besa no ani sajala masanang tekicha chesta khai nai mang khamung nai nani musungbo rang puisa kerei bagai obabni bagai ang nai maya noni bagai nang tipra hasten borong no takuk bukurong no mapan somarong no jotono tipra hasten borong bo jotono ani takuk bukuk ani asaiman tak nge nang tabuk tam chuba suda sam ang tabuk chuba su kisa sano ang doctor kisa telangi phunungnani musunggo jibi o silchor beluru telangmaya phano o tonto khulai ambasa jora phona ang telangi phunungna musungkha oro huni bo rang puisa nango nung gari telangi thanase oro nangraka alek gerei khara sagorang ko yaparang khoksa geri badeka angwa haino bahaike khoksa pone geri hingai angwa haino nongni basai thanai ba hedeba nongni basai thanai ba nongni nongkhor kaise rang puisan dorka oro wo khulai jora ambasa jora telanga phaije o chentaro telanga phaije ang telang manani khomta gerei ani bchano bini bagai bkhawo dukho nangai bkhawo mukti klai tongo sabono sawoi hamsinani oboni bagai nang kicha video ma khaisiu abon bagai lasiu paile kiribo pailen bagai lasiwa nang hnoi tongoi bo maya kiriwa nang tongoi hinbo malia ang obonom bagai bekhano krak khayang lasia khlaiei video ma khaiga takuro ama ang kisa masaka tipra hasten borong no jotono ani o besama sat benno se angbo asa borsa kai tongmane ano asa borsa kai tongmane o asa no se ano punno khailia bo ano khibi wi khari kmawi thanga kang boro nai tugui bo raijo bo deso bonang nai tugui manai sinai ang sabo bai tongsina sabona asa khai tongsinani ang bo bura buri tangai chamele buini kamala se khai chawo sungbo dine ai dine khaisi asu dunia ha sakani gorib onisto jungsi ungkhana obono busama sano tui tormani obo bagai bo nobar hamya bai manjagai nobar hamya le tabuk tili abo bo orugino sung doctor go tlangai phunungnani chesta khai phunungnani kuno khomota karitha tewaisa ang ani sajala no chikisa khai treatment khaiei naya musunggo lukurong no ang kojawo no khoksa khongnoi je mannai ro sabo kha tongoi ano maya nangai khairok jagai khaiba ang mannai hingkeba ang an sajala teisa ang chikisa khaiei manano
nok bom maya nangano nei ang khakhayo nong no haseni khapangni takhuktai bukhuk song chini tipura samaya ganang rok norok tabuk borok passbook rina nai tongo o passbook ni je number norok khokso khongni jodi no norok khagana ro norok chuba khang ba busla no skangni hege tubi pheman nai borok paithak jora treatment khainai nen musugo emni hangkai to sajala no sable maya naya tong nijini sajala haike mane haimya chawoi gedalai aba haike ngui tongo hinpano bono naile buthare maya mokol buskango nai abon karoni no tini lukurong thani borok chubasu khoksa khongni nai jodi no man hangkai ba borok paithak treatment khainai khulai jora tlangai phano gabon wan sugui no tini o video no ma khayo inge norok khanai no man khana bumani khuktoi tam tam hini saka norok jodi no maya nang hangkai ba norok reimano jara maya nang yaruba tam hin saimia haipano norok khoksa khongnoi kisa chubajadi je tabo jotonon khulumbai kyang taku bukurok no mapha okra rong no jotonon ang khulumka tabo nong nang suba sugri nani bagoi samani uila sirang tamo